En Somos Dental Ortho Implant, sabemos que el bruxismo es un problema más común de lo que parece y que puede afectar seriamente tu salud bucal y tu calidad de vida. Este hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes, ya sea durante el día o mientras duermes, no solo genera un desgaste prematuro en las piezas dentarias, sino que también puede provocar dolor de mandíbula, cefaleas, tensión muscular e incluso alteraciones en la articulación, creando una disfunción temporomandibular. Muchas personas desconocen que padecen bruxismo hasta que comienzan a notar signos y síntomas como desgaste de las piezas dentarias, sensibilidad dental, fracturas en los dientes, encías retraídas o molestias constantes al masticar o tomar bebidas frías o calientes. Por eso, nuestro compromiso es ayudarte a detectarlo a tiempo y ofrecerte un plan de tratamiento integral que proteja tu sonrisa. En nuestra clínica trabajamos con tecnología avanzada y un equipo especializado para brindarte soluciones efectivas, como férulas de descarga personalizadas, que evitan el desgaste de los dientes y reducen la tensión mandibular, así como terapias complementarias que contribuyen a mejorar tu descanso y bienestar. En Somos Dental Ortho Implant entendemos que cada caso es único, por lo que realizamos un diagnóstico detallado para identificar el grado de bruxismo y recomendar el tratamiento más adecuado para ti. Nuestro objetivo es devolverte la tranquilidad de sonreír y comer sin molestias, al mismo tiempo que cuidamos tu salud dental a largo plazo. No dejes que el bruxismo afecte tu sonrisa ni tu calidad de vida. Agenda tu cita con nosotros y descubre cómo podemos ayudarte a mantener tus dientes sanos, fuertes y protegidos.